Enfoke sigur pa e siguiente 4 aña aki ta bay ta riba ehecucion, implementacion di nos Plan Nacional di Prevencion. Mas y mas nos tin cu bay inverti den prevencion di salud di nos hendenan. Nos ta mira cu nos ta bibando den tempo di vergrijzing. Nos ta constata cu e comunidad di Aruba no ta esun di mas saludabel. Gasto nan di AZV ta subi continuamente y e proyeccion nan ta cu nan lo keda subi continuamente, kiermen nos tin cu bay enfoca no solamente di parti curativo, sino mas y mas riba e aspecto preventivo di prevencion. Ta pesey tambe durante e prome gabinete Wever-Croes 1, nos ministerio a prepara un Plan Nacional di Salud conhuntamente cu DVG, conhuntamente cu un NCD stuurgroep y cu a wordo ondersteund door di Pan American Health Organization. Y den luna di februari 2020, net prome cu e pandemia cuminsa, nos a lansa e Plan Nacional di Prevencion aki oficialmente. E plan ta yama National Multisectoral Action Plan for Non-Communicable Diseases 2020-2030. Esaki ta e plan cu a wordo lansa mas cu aña pasa y e intencion naturalmente momento ey ta pa bay implementa y ehecuta esaki. Pandemia a pone cu nos mester refocus nos atencion, mester bay focus con ta pa maneha e pandemia, con nos ta percura despues pa busca solucion cu ta e vacuna, y mi ta kere awor ta mas cu necesario pa nos bay sigui riba implementacion di e plan aki. E vision cu nos a pone pa e plan aki ta pa nos tin un Aruba cu tur hende tin un bida mas saludabel, un miho calidad di bida, liber di malesa cronico, y e approach ta un approach holistico cu ta focus riba cambio sostenibel di comportacion di nos ciudadanonan.